Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Qalilan ma tasykurun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, sidang jamaah Jumat, mamuareki ritu to fada engka manengngi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappojie napunnangi manengngi Fuang Allah Ta'ala. Puang iya mappatuo, makkomato Puang iya mappamate. Puang iya marengngi pappinyameng atanna ko lino. Puang iya mato cabu'i pappijamenna atanna Fuang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongeng linona. Nennia Fuang Allah Ta'ala makkatenni masse'i atuo-tuongenna atanna Fuang Allah Ta'ala ri lino. Apapun kehidupan manusia, semua di dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apa yang kita punya saat ini, yakinlah, semua hanya titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti orang yang beriman, jamaah, iyatu to mateppe'e, de napaja maddarari ko lalenna atinna, makkada apapun yang terjadi dalam hidup ini, semua adalah titipan dari Allah. Termasuk harta yang kita punya saat ini, ko tania idi salai waramparatta, maka kelak nanti harta kita yang akan meninggalkan kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba sitongenna, pada hakikinna idi rupa tauwe, ipancaji ri Fuang Allah Ta'ala ku wanua lino, jamaah, penuh dengan tantangan. Bahkan mammula-mulanna ri wettunna melo ipancaji rupa tauwe ku wanua lino, para malaikat protes kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, "Wa idh qala rabbuka lil malaikah," ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan kepada para malaikat-malaikat Allah, ri wettunna Fuang Allah Ta'ala napau ri yolona malaikatna Fuang Allah Ta'ala, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sesungguhnya saya mau menciptakan manusia sebagai khalifah. Meloka pancaji rupa tauwe sebagai khalifah. Maka kata malaikat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Eh Puang, pura niga tatimbang-timbang namelo tafancaji rupa tauwe ku anua lino. Iyako tafancaji rupa tauwe ko lino, massasami matu, mappangiwammi, sibantai-bantaimi, sipeddi-peddirimi, terkadang persoalan waramparang cedde desi nasiewa ada. Persoalan gara-gara waramparang sedde siunosi, bahkan dena cedde rupa tau matu napasiangke waramparangngi na asselessurengenna Puang. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Bukankah kami ini, ya Allah, sudah bertasbih kepadamu? Bukankah kami ini, ya Allah, sudah banyak bertasbih, memuji-mujimu, ya Allah? Kata Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Bayangkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ri wettutta melo ipancaji, jamaah, okko wanua lino, subhanallah, para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala memohon kepada Allah, "Ko weddingngi Puang, aja bawang nakapang bahasata idi tau linoe. Nasaba iyatu rupa tauwe cedde-cedde bawang sibantai si, cedde-cedde bawang sipaddara-dara si." Ye, desi nesewada gara-gara agaga cedde. Ye, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Sitongenna, iyako melo iyattungka pikkiriki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita kaji ayat ini. Ternyata salah satu kenapa Allah ciptakan manusia, magi napancajiki Puang Allah Ta'ala ku wanua lino, Pak? Karena memang salah satunya lewat ayat ini, karena Allah ingin menjadikan kita khalifah. Ternyata masih ada lain ayat yang menggambarkan, Pak, ye, tentang penciptaan manusia. Aga passabarenna napancajiki Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna napancajiki Puang Allah Ta'ala tuo ku wanua lino. Ternyata yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah kami ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, sangadinna ye massompa lao ko Puang Allah Ta'ala. Ini adalah ketukan hati kita, Pak. Makkeda sitongenna idi tuo ku wanua lino, meloki tu massompa ri Puang Allah Ta'ala. Yasengngi massompa, berarti ko idi massompa, berarti engka puatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paringengi watakkaleta, Pak. Karena kenapa? Kehidupan di dunia tidak lama. De selamana to tuo ku wanua lino. Ada nanti saatnya kita akan kembali kepada Allah. Ada nanti saatnya kita akan meninggalkan seluruh apa yang ada di bumi. Waramparatta isalai baja sangadie. Bolata isalai baja sangadie. Keluargata isalai baja sangadie. Wija-wijatta, waletta, galutta, kokota, sininna agaga engkae ku wanua lino. Ada saatnya nanti semua akan kembali kepada Allah, karena pada hakikatnya tidak ada yang kekal abadi di dunia. Semua hanya titipan dari Allah dan hanya kembali kepada Allah. Itulah Allah mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ikkeng pole manekki ri Puang Allah Ta'ala, na okko mato Puang Allah Ta'ala to pada melo makkarewe-rewekkeng. Sekarang jamaah, ye, iyaro Puang Allah Ta'ala pura nabbereangngi sininna fasilitasna atuo-tuongenna to ku wanua lino. Ye, kenapa lagi kita tidak mau menyembah? Aga kira-kira alasatta na de to melo massompa ri Puang Allah Ta'ala? Padahal luar biasa batena fasilitasna Puang Allah Ta'ala. Ingat jamaah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan informasi kepada manusia tentang penciptaan Adam. Kakek kita Adam ifancaji ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Di dalam Al-Quran sudah tertera dari mana Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, "Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah, wa bada'a khalqal insani min tin." Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Yang Allah yang memperindah segala ciptaannya yang Ia ciptakan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui penciptaan manusia, min tin, itu berasal dari tanah, jamaah. Itu Fangulutta Adam. Ye, magi na tana nateppu Fuang Allah Ta'ala? Supaya kita diingatkan jamaah. He, Fangulutta Adam pole ri tanae. Wa Adama min turab, Adam dari tanah. Berarti ada saatnya pun Adam akan kembali kepada tanah. Itu adalah tamparan kepada kita semua, Pak. Iyaro idi rupa tauwe maderri e takkalupa ku anu alino. Sibuk sappa waramparang nalupai massempajangnge. Sibuk sappa ilinoe nalupai mabbere jamae. Karena persoalan sibuk jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Talingaki, ye. Al insan min tin, ternyata, Pak, ye Adam dari tanah. Itu pertanda manusia pun akan kembali kepada tanah. Deto selamanya tuo ku anu alino jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Saksikan, sedangkan Pangulutta Adam alaihissalam, manusia yang paling pertama diciptakan oleh Allah, pun akan kembali kepada tanah. Bettuanna, tuoki makkokkoangngi, ada saatnya nanti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, Pak, ada yang sangat menarik. Ri wettunna iro Puang Allah Ta'ala, ye, menyuruh Fangulutta Adam messu ku anu alino karena melanggar peraturan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala ilalenna suruga, "Adam, nikmati seluruh apa yang kamu mau nikmati di dunia. Di dalam surga, silahkan makan, silahkan minum, silahkan pakai fasilitas. Tapi ingat Adam, jangan pernah wala taqraba hadhihi syajarah." Ye, ternyata Adam melanggarnya jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akhirnya Allah marah, melemparkan Adam keluar bersama istrinya di dalam dunia ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada yang sangat menarik. Ye, nasaba engka to makkeda, "Magani pale idi rupa tauwe, berarti kita tercipta dari tanah." Tidak, Pak. Setelah Nabi Adam dikeluarkan dari sorga, dia berada di dunia, lalu dia bertemu dengan Fangulutta Hawa, di mana dipertemukan? Di Jabal Rahmah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pada saat itu pula Allah memberikan amanah untuk berkembang biak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ingat kata Allah selanjutnya, ye, bukti bahwa kita semua, Pak, tidak diciptakan dari tanah. Yang diciptakan dari tanah adalah Fangulutta Adam. Akan tetapi kelanjutan ayat ini, Allah mengatakan setelah dia berkembang biak, jamaah, "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Kemudian kata Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, kemudian dia menjadikan keturunannya. Keturunan yang dimaksud adalah kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian dia menciptakan keturunan Nabi Adam alaihissalam. Itu tercipta dari mana? Tidak lagi dikatakan tercipta dari min tin, akan tetapi di ayat kedua Allah mengatakan, "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Lalu Allah menciptakan keturunannya berikutnya. Itu dari apa? Mahin, dari air yang sangat hina. Air yang sangat kotor, air yang tidak ada harganya, air di mana orang jijik melihatnya. Tapi begitu hebatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia dari air yang sangat hina itu, subhanallah, iyena, Pak, mancaji watakkale, iyena mancaji buku, iyena mancaji lima he. Air dari hina itulah menjadi kepala, engka matatta, engka ajeta, engka limatta. Itu semua min ma'in mahin, tercipta dari air hina. Ye. Yang pertama tadi, makkeda Puang Allah Ta'ala dari tanah. Ini adalah tamparan supaya weddikki mainga makkeda baja sangadie tollisu nonno ri tanae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian ayat kedua, Allah juga mengatakan, "Min ma'in mahin," itu pertanda bahwa kamu diciptakan dari setitik air hina, dari setitik air yang sangat kotor, yang mungkin tidak ada harganya ketika mau diperjualbelikan. Itu pertanda, aja mumaladde sombong ku anu alino, aja mumelo pakatunai padammu rupa tau, karena wedding jaji sogi sasogimu, engka tau sogi, engka tau kasi-asi, engka tau matanre pangka jabatanna, engka tau degaga pangka jabatanna, tapi hakikatnya kita semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala. Yang membedakan kita adalah takwa kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waramparang musombongngai, yasengnge waramparang, ko tania alena salaiki, maka kelak nanti akan meninggalkan kita. Makanya, Pak, iya ko to lisu matu lokko bolata, sebelum kita masuk ke rumah kita, onroki yolo ko yolona bolata, tangnga-tangngai bolata. Subhanallah, terima kasih Puang pabbereta. Luar biasa pabbereta Puang, ufake kasi maccino-cino sibawa keluargaku. Engka si otota, tatangnga-tangnga si otota, wi kasi Puang, terima kasih Puang, engka oto muarekka, ufake jokka sibawa keluargaku, sibawa wija-wijakku, meskipun semuanya itu terkadang membuat kita sombong di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, berarti, Pak, tanah, ye, air mani, hina itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, menandakan aja nameloko, nafakkali-ali yasengnge asombongeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Setelah Allah menciptakan kita dari mani, Pak, apa selesai persoalan? Tidak. Batena Fuang Allah Ta'ala panyameng-nyamekki puraki nafancaji yang berasal tadi min ma'in mahin, dari air yang sangat hina. Allah lanjutkan lagi fasilitas yang Allah berikan kepada kita. De' nare bawakki Fuang Allah Ta'ala, de' nafancaji bawakki, aga pale? Ye, setelah Allah ciptakan kita, jamaah, makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhi." Maka selanjutnya, ri wettutta napancaji Fuang Allah Ta'ala lewat air yang sangat hina tadi itu, Allah melanjutkan ayatnya, "Summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi." Baru Allah tiupkan roh kepada tubuh kita. Jadi ko engka tau makkutana, Pak, ye, iyaro ilaleng wettanna makkunraie, tega maddiolo, ye, ruh dulu atau jasad? Di dalam ayat ini kita bisa gambarkan min ruhihi, berarti engka memang na jasad, jamaah, yang ditiupkan roh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun pada hakikatnya, ye, di Lauhil Mahfuz, mariolo matoi nappasetta, jamaah yang dimuliakan, karena itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, jamaah, di umur 40 tampu'na makkunraie ko mattampu'i. Jaji, iyatu makkunraie, Pak, iyakko mattampu'i, 40 tampu'na makkunraie, maka di situ mulai Allah meniupkan roh ke dalam jasad manusia. Makanya ko engka makkunrai mattampu 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, de'pa tu nengka nakedo-kedo wettanna. Kenapa, jamaah? Karena belum ada ruh ditiupkan oleh Allah. Pas berumur 4 bulan tampu'na makkunraie, maka di situ Allah tiupkan roh ke dalam jasad manusia. Jaji, hebatna Fuang Allah Ta'ala pancajiki, Pak. Nebbuaki yolo sehingga subhanallah di umur 4 bulan, ye, Allah tiupkan lagi roh. Bayangkan, jamaah, Allah tiupkan roh, mappammula 40 tampu'na makkunraie sionrong-onrong matteru-teru roh jasad kita. Maka pas sudah ditiupkan di umur 4 bulan, maka di situlah kandungan perempuan itu sudah mulai bergoyang. Sudah mulai ada jantungnya dan sebagainya. Terasa dia bergoyang. Kenapa terasa dia bergoyang? Karena, ye, engkana siruntu'ni nyawae sibawa roe ilaleng wettanna makkunraie. Makkeda gurutta, magi nakedo anana'e pas di umur 4 bulan sampai di 9 bulan 10 hari, nasaba siruntu'i, ye, sibawa tau ripojinna, ye, siruntu'i jasad sama tubuh, mario ladde'i, onro riona gangkanna, jamaah, kedoi ilaleng wettanna indo'na, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, sudah ditiupkan roh, apakah selesai? Tidak. Bateta nasaya Puang Allah Ta'ala. Setelah Allah jasad, ditiupkan lagi roh. Setelah ditiupkan roh, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Wa ja'ala lakumus sam'a." Allah berikan kepada mereka pendengaran. Masya Allah. Allah kasih kita pendengaran, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka agaga nacurita tauwe, subhanallah, engka tangkalinga. Makkatobbai, fakkatobbai, engka tangkalinga. Magi narekki Fuang Allah Ta'ala parengkalinga? Pada hakikatnya, nasuroki Fuang Allah Ta'ala mangkalingai pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Tapi sayang seribu sayang, maderri parengkalingatta luar biasa. Terkadang aga-agami cedde yangkalinga, yangkalinga, moto'ki pole ko tinrota. Tapi maderri pangobbi'na Puang Allah Ta'ala ko masigi'e gora-gora, maderri de tabati-batingi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Padahal Allah sayang kita, "Wa ja'ala lakumus sam'a," Allah kasih kita pendengaran. Tapi maderri engka tau, Pak, de nabati-batingi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena terlalu sibuk dengan kehidupan dunianya, lupa bahwa Allah telah memberikan fasilitas pendengaran dalam kehidupan saya. Puraki nareng Puang Allah Ta'ala parengkalinga, apakah sudah cukup? Tidak, Pak. Allah semakin sayang kepada kita. Kata Allah selanjutnya, "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara." Allah tidak hanya memberikan engkau pendengaran supaya kau bisa mendengarkan, tapi Allah juga memberikan absar, penglihatan. Kau bisa lihat di mana ada tempat pengajian, kau bisa lihat di mana orang-orang bisa dibantu. Banyak saudara-saudara kita fakir miskin, banyak saudara-saudara kita wedding jaji iye essoe manre, belum tentu manre matu. Banyak saudara kita manre matu, belum tentu manre baja sangadiewe. Lihat mereka. Ye, jadikan matamu, ye, untuk membaca Al-Quran. Jadikan matamu untuk menolong orang, jamaah. Kenapa? Purani nareng Puang Allah Ta'ala, naciptakan Puang Allah Ta'ala lewat air hina, Allah juga tiupkan roh kepada kita. Ye, Allah lagi kasih kita pendengaran, naressiki Puang Allah Ta'ala pakkita, tapi aga nasu Puang Allah Ta'ala? Qalilan wal afidah, masih ada satu, Pak. Narekki Puang Allah Ta'ala parengkalinga, tidak cukup. Narekki Puang Allah Ta'ala pakkita, tidak cukup. Nasaba namo narekki Puang Allah Ta'ala pakkita, parengkalinga, ko de igaga tellue, Pak, yang ketiga ini, de to gaga angke'na. Aga itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Wal afidah. Naressikki Puang Allah Ta'ala al afidah, hati. Engka hati narekki Puang Allah Ta'ala timbangi majae, timbangi makanjae, timbangi majae, makanjae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyako atinna toe makkanre ilalenna atau tonglinona, insya Allah fakkitanna, farengkalinganna, nennia sininna ye engkae ko lalenna lanro alena, nafaccoe maneng to matturu ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tapi sayang, disayangkan sekali Allah melanjutkan ayat ini, Pak. Purani iwereng air yang hina diciptakan dari air mani, ditiupkan roh karena Allah sayang, dikasih pendengaran karena Allah sayang, dikasih mata penglihatan karena Allah sayang, pun dikasih plus hati oleh Allah karena Allah sayang kepadanya. Tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Qalilam ma tashkurun," magi na cedde ladde mi to sukkuru. Padahal batena Puang Allah Ta'ala pappinyamekki, Bapak Ibu, tapi makkeda jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Qalilam ma tashkurun," cedde ladde mi to sukkuru. Cedde ladde mi to melo paroko ya lekke'na. Cedde ladde mi melo pasuju yulunna. Cedde ladde mi melo paddarari ininnawa malebbi'na mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Manusia saat ini terlalu banyak sibuk dengan kehidupan dunia. Ingat, Pak, de to naciangi Puang Allah Ta'ala isappa waramparangngi. De to, silakan cari harta, tapi iyami nacacca ko Puang Allah Ta'ala. Ko tafaccappu di wettutta untuk hanya persoalan harta lino simata, natallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Ingat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mari kita syukuri penciptaan yang Allah ciptakan untuk kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, supaya kita betul-betul menjadi hamba yang pandai berterima kasih kepada Allah. Yasengnge sukkuru dalam ayat ini, yasengnge sukkuru, kata Allah mengatakan apa? "Qalilam ma tashkurun," sedikit hanya orang syukur. Yasengnge to sukkuru, Pak, bukan mereka orang yang mengatakan, "Alhamdulillah, alhamdulillah," akan tetapi adalah orang yang mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia akui bahwa apa yang saya punya semua titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak selamanya kita hidup di dunia, Pak. Kita akan kembali kepada Allah, mempertanggungjawabkan seluruh apa yang pernah kita perbuat di dunia. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Barang siapa yang melakukan kebaikan di dunia, syarran yarah, khairan yarah, maka Allah akan membalasnya dengan kebaikan pula. Namun barang siapa yang melakukan kemungkaran, bisa jadi kemungkaran itu akan menjadi azab yang sangat pedih dalam kehidupanmu kelak nanti di akhirat. Semoga sangat bermanfaat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul basir.